Durung Inggih. Baosang titiang sané mangkin rasa durung puput, parikrama dawi durung puput punika bebaosané. Matur dané. Gusti Patih. Ring galahé punika, ia tekocap singgih sinunggil pangabih Ida Dalem Watu Renggong, pepatih Ida uling ngwéntenang atur. Singgih Ratu. Suryan titiang. Sakadi asapuniki daging atur pepatihé, nawang titiang Ratu, sesuunan titiangé. Rikalaning kadi mangkin titiang ngaturang parama suksma ring Palungguh Ratu, riantukan Ratu ledang mapaica wacana marep kapin titiang mawa sanika sané titiang éling sané mangkin. Yan tan Ratu Yaning baosan titiang indik pasuécan I Ratuné, rikalaning kadi mangkin yan tan Palungguh I Ratu sané mapaica ring titiang, doh kapan ya titiang baklinga. Janten titiang natan weruh. Kéntenan titiangé magenah iriki ring dusun. Tuna titiang ring sajeroning ajah-ajah. Duh, kapan ja titiang bakal uning ring indik daging-daging sasrané, Ratu. Sang Mayadnya. Napi malih iwau Ratu ledang raris ngandikain anaké kadi titiang. Maosang aniné indik kautamaan anaké nangungang yadnya. Nika lumasuk titiang mangkin. Pamekas daging pangandikan I Ratuné punika sané lungsur titiang mangkin riantukan titiang pacang midabdabang yadnya iriki ring Parhyangan Suci. Ledang Ratu mapaica. Ring sikian titiang. Mangda sida paripurna sampurna puniki yadnyan titiangé. Tunas titiang Ratu mangda léntang nuntun déwék titiang mangda nénten iwang sesuduk titiang nglarang kabaos yadnya. Ledang Ida Riwau candek Paman Patih Idané matur sakadi punika. Rasa gargita ledang pakayun Ida Sang Maraga makamuni. Ida pacani. Luwih jati. Uduh cening para pangabih-pangabih Ida Dalem Watu Enggong. Ri sajeroning cening bakal midabdabang yadnya buka daging hatur déwa to dahating luwih mautama. jani bapa. Manut kapining pinunas I Déwané, ri sajeroning I Déwa nangun ané madan yadnya pang sing salah sesuda, né jani bapa, bapa beranak. Dados uning. Yan atur-atur pakayun bapané bakal miterangan pamargin yadnya, Déwa pangabih dalemé ajak makejang mangda paritatas sauninga. Kaping siki. Makejang jani I Déwa ngrastitiang acepang mangda sida sidaning tetujon yadnyané. Kapertama I Déwa patut nglaksanayang ané madan pangruatan. Mawit sangkaning yadnya pangruatan utawi marayas pitulaka. I Déwa ning nirmala ayah pacang ayah. Bilih-bilih pakedék pakenyung punika sané pacang ngabdiang jagaté rahayu nénten wénten ita. Ping teluné. Mangda tatas Yan lanturang raris kaparikrama sané kaping tiga, makejang Déwa Dia saha angayu bagia ring parhyangan. Yani mantun. Dana mawali. Yan suba sangkan wit I Déwané mabudi pakerti sané becik ring-ring jagaté. Bénjang pungkuran I Déwa Sampun kabaos rina nénten pacang wali nirwati malih puniki ka jagaté. Nah, buka akéto nyan cening. Palan anaké mayadnya yan sampun sangkaning nirmala, Déwa tangkil nirwati malih mriki ka mrika pada nemu ané madan sangsara.